Yelkenli'deyiz şu an. Mavi Yelken diye bir yer. Yelkenli'deyiz ve yemek yiyeceğiz. Balık yemek. En favorim. Hamburger var mıdır anne? Neydi işte? Yok. Ben gelmiyorum. Hamburger var mı? Hamburger var mıdır? Hamburger var. Hamburger varsa yerim. Param var zaten. Evet arkadaşlar şu an şeyimi anlatıyorum. Yelkenli'deyiz şu an. Evet arkadaşlar. Gözdeyle tek Gözdeyle ben hatırlayacağım. Yok Gözde boş ver gel. Oo. Abi çok güzel saplanıyor. Tanrım nereden sevdiğim nereden düştüm bu belaya. Yandım isyan ettim kurban alırım o sevdaya. Evet arkadaşlar ben menüyü verir misin teyze 2 dakika? Menüyü aldım. Arkadaşlar ben cips yiyeceğim. Cips derken yani patates. Sonra da bir de köfte, salata, Coca-Cola toplamda 15 lira. 15 bir de 5 lira da ondan yiyeceğim. Kalamar yemeyeceğim herhalde. O da zaten onları ayırt olarak veriyorlar zaten 5 lira da öyle. Ondan yiyeceğim bir de 20 lira toplam. Neyse arkadaşlar. Evet şimdi videoyu durdurup yemeğim geldiğinde sizle beraber görüşürüz. Evet beyler yemeğim gelmedi de biraz sohbet edelim dedik. Ne yapıyorsunuz?